Sobse poila Prabhu Jisu Krista naam te he sob ke salam kuri ase. Aji apni khan logote ami share kuribole mon thaka tu, apni bacha hoi thaka time te, apni jawan thaka time te, Prabhu ke, Ishwar ke yad kuri lobi, buji lobi, tai ke biswas kuri lobi koi kena. Itu Ecclesiastes 12 verse 1 te he ami puri dibo. Yate koa tu hoile, "Remember now your Creator in the days of your youth, before the difficult days come and the years draw near when you say, 'I have no pleasure in them.'" Apni bacha thaka time te, apni jawan hoi kena thaka time te, Ishwar ke apni buji lobi, Ishwar ke apni yad kuri lobi, Ishwar ke biswas kuri lobi koise. Aru ekdin ahibo, ekta time ahibo, samay ahibo, apni mon na pungcha, aru ami kile itu khan kuri dise na koi kena ekta regretful day. Apni itu din na pungcha age te, apni iman bia kam kuri kena piche te mon na pungcha, "I have no pleasure in them." Ami itu khan te khushi pa nai koa din na pungcha te, apni bacha time te apni Ishwar ke yad kuri lobi bele yate ami khan dikhi paise. Yate preacher, itu Ecclesiastes 11 verse 9 te tai he advice dia tu hoile, yate ami khan seek God in early life. Ecclesiastes 11 verse 9 te, "Rejoice, O young man, in your youth, and let your heart cheer you in the days of your youth. Walk in the ways of your heart and in the sight of your eyes. But know that for all this, God will bring you into judgment." Yate Ishwar laga kotha te he ami khan dikhi paise. O jawan, O young man, O young woman, yate apni jawan time te khushi hoi na thakibi, mon shanti hoi na thakibi. Apni ki kurile apni bhal pai, itu kuri kena thakibi. Apni laga jawan time te, apni laga jawan samay te, apni khushi bisari kena thakibi de. Apni laga mon tu kut tu kuribole mon ase, itu khethai jabi. Apni laga chuku para ki sai kena bhal pai, itu khethai jabi de. Apni ki kuribole mon ase, apni laga mon te bhabna, apni laga chuku para sai kena bhal pa, itu khethabi, itu kuribi. Kintu ekta yad kuribi, itu sob apni ki ki kura nimite, ekdin Ishwar apni ke judgment, bichar kuribo koa tu hoile naporibi de. Itu yate Ishwar laga kotha te he likhi na ami khan dikhi paise. Apni ki kuribole mon ase? Apni laga mon te ki icha ase? Ki bhal pai? Apni chuku dikhi kena ki tu sundur ase? Ki kuribole mon ase? Khethai jabi, kuribi, pungchai lobi. Kintu itu sob itu kam apni ki kurise itu laga nimite apni ke ekdin Ishwar bichar kuribo, apni ke judgment te anibo koi ase de. Apni drug khabole mon thakile jabi laga kotha ase. Mudu nisa jene cholai kena apni itu he mon te khushi paise koile kuri thakibi. Aru apni renda rendi baja kuribo koile sex tu apni enjoy kuribole apni laga mon te icha thakile, aru ki chuku para sundur sundur dikhi ase khethabo mon thakile itu kuribo koile khethai jai thakibi koa ase. Apni laga jawan time te ki kuribole mon ase, apni laga mon hisab te, apni chuku dikha hisab te, apni ki kuribole mon ase, kuri thakibi. Apni nisa jinis cholabo koile apni khushi, misa kobo koile apni la khushi, chor kuribo koile, manu ke dokhabo koile, manu ke marpit kuribo koile, baba ma la kotha namani kena khushi langphang aru bodmas laga jiban cholabo koile, apni laga mon tu kutu he apni khushi ase, kuribole mon ase, chuku te ki bhal pai, itu kuri thakibi. Kintu apni chor kura nimite apni ke bichar kuribo. Apni marpit manu ke kura nimite apni ke judgment te anibo koise. Apni sexual immorality laga involvement nimite, fornication te, adultery te, aru ki ki renda rendi baja kura kam nimite Isor ekdin apni ke judgment te anibo, bichar apni la bichar kuribo koise. Aru apni chur kura nimite, aru manu ke dukhai dia nimite, itu sob apni kote jabole mon ase, ja nimite, ki kuribole mon ase, kura nimite, ki sabole mon ase, sabo, sa nimite, ki te apni ki kam kuribole mon ase, itu kura nimite, Isor ekdin tu hoile apni ke judgment te anibo koi ase de. Itu napauribi koi ase. Apni jawan time te ki mon te bhabna ase, kuri thakibi. Ki chuku te sundur pai, itu khethai thakibi. Kintu itu napauribi. Ekdin joldi hobo pare, deri hobo pare, sob apni laga kam nimite Isor apni ke judgment te, bichar kura te, apni ke judgment te anibo. Apni laga kam sob tu apni he itu judgment te anibo bole ami khan dikhi paise yate. Itu nimite apni polabo naparibo, ami polabo naparibo. Ki apni kuribole mon hoina itia kuri ase? Apni itu kurile ami mon pungjibo koa, apni khethai kena jai thaka tu. Apni enika kurile ami khushi hobo koina apni khethai kena kuri thaka. Kote jabole mon ase, ki kuribole mon ase, ki sabole mon ase, ki khabole mon ase, apni kuri thaka sob tu ekdin itu nimite apni ke judgment te Isor anibo koi ase de. Apni laga bichar kuribo koi ase. Bichar kura din te hoile apni itu, apni he jawab dibo lagibo koi ase. Itu nimite apni itu to napauri kena hodai Isor ke bohi hoi kena jabi. Itu nimite bacha time te tai ke yad kuri lobi koi ase de. Isor ke biswas kuri lobi. Isor logote ahi kena apni Isor logote ahi kena tai ke biswas kuribi, yad kuri lobi. Apni ekdin ahibo, itu ki ki Isor ke najana laga jibon te ki ki bia pap kam kuri dise, itu nimite ekdin tu hoile apni regretful day, apni mon napungcha, itu kam kura tu hoile, itu nimite ami kiman bi papa ase koi kena apni mon bikha din ahibo. Itu kam kura nimite ami khushi pa nai. Itu kura nimite ami mon pungcha nai. Itu kura nimite ami sorom khaise. Itu din na aha agete, itu kam aru sob na kura agete, bacha thaka time te, jibon, apni laga jibon tu Isor logote ahibi. Aru apni laga jawan time te he Isor ke apni yad kuri lobi ke koi kena yate ami khan dikhi paise. Ami Isor ke dhanyabad di ase. Ami bacha time te, ami class 7 puri thaka time te, Isor Prabhu Jisu Krista ke ami laga jibon te mati kena amar laga Prabhu kuri loise. Itu nimite ami laga jibon te ki ki pap bia bisi kuri kena regret kuribole thaka laga kam tu hoile bisi bhag tu hoile avoid kuribo parise. Itu khan tu hoile nakura sari dia laga tu ami Isor ke age bacha time te jani loa, yad kuri loa nimite ami iman mon napungcha laga kam tu bisi bhag tu hoile itu avoid kuri loise, ami sari loise. Itu nimite apni laga jibon Isor ke najani kena, apni laga jibon pura khushi kuri na langphang kuri kena, apni ki kuribole mon ase, ki khabole mon ase, kote jabole mon ase, ki sabole mon ase, sob kuri kuri kena mon napungcha laga jibon kuri kena, ekdin aya ami itu kile kurise na, ami kiman bi pakla laga jibon cholaise na, eneka samai napungcha agete itu khan tu hoile saribo nimite, itu khan nakuribo nimite, apni bacha thaka time te, apni jawan thaka time te he Prabhu Jisu Krista ke apni la Prabhu kuri lobi. Isor apni ke banai dia, Isor ke yad kuri lobi, koa laga ase. Ami laga jibon te ami manu bisi log kure. Tai laga jibon pura, tai laga jawan laga life, tai laga youth life tu hoile bia, pap, budmas kam te ekdum bia bia kam kuri kena, ekdin aya kiman bi ami regret ase, itu nakurile bhal asile, iman pakla kam ami kuri dise koina bishi taikhan la testimony huni thake. Itu din, itu kam nakura agete, itu bia rasta te naja agete, bia kam nakura agete, Prabhu Jisu logote apni ahi kena taike apni laga Prabhu banai lobi. Aro apni bacha time te, apni youth hoi kena thaka time te, jawan thaka time te, Isor ke apni laga Prabhu kuri lobi aro tai apni ke banai dia Isor ke yad kuri lobi. Sob bia kam tu le apni itu la rasta te najai kena Isor logote mon pungcha, khushi aro shanti aro itu laga jibon te apni thakibo paribo. Itu nimte apni bacha aro apni jawan thaka time te Prabhu Jisu Krista logote ahibi. Taike apni la Prabhu kuri lobi. Bia kam sari dibi. Isor logote ahi kena Isor apni ke banai dia Isor ke yad kuri lobi. Apni ketiaba bi regret nohobo. Apni ketiaba bi mon afsos nohobo. Khushi, shanti laga jibon hobo. Huna sob opor te Isor he dangor asis dibi. Amen. Amen.